Сол. Кӕсыс ма мӕ къах? Ӕн. Хай бӕстӕ дӕхицӕн иу джах чызгы сар хӕзармӕ кӕй бакӕнай, мамайӕн кӕй фенын кӕнай. Ах, чызгы, джавах чызгы. Вала ушы бӕхевенысы. Уый хайден сел. Чем я телефон фехсон? Шайниш дедрович. Ахуыр кӕ, студент. Кӕдтӕ мӕ зӕрдӕ? Ёб твою мать, мода телефон дарут, мӕ уздӕхсӕ модам, фӕлджен тагъддӕр! Мӕнӕ те чызг! Ӕриарда! Точно телефону. Точно телефону өзін. Бамбӕрстай мӕ өзін. Уӕдӕ дӕм изӕры фӕжурджан. Афтӕ зонич куыдӕрӕгтӕ.